Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, e i te poʻipoʻi ʻāpī, e haʻamaitaʻi ā tātou i tō tātou Atua, nō te pārururaʻa ia tātou, hōroʻa-faʻahou-raʻa mai teie poʻipoʻi ʻāpī, teie mahana ʻāpī, nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia vai ʻati noa i niʻa iho i tō tātou Atua, i niʻa iho i te Metia, nō te mea ʻoia tō tātou Faʻaora, e nō reira tātou ʻo tē pārahi nei, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei, nā roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa. E nā reira atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e tae noa atu te mau hoa here, e pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, te feiā maʻi atoʻa, te feiā rahi nei, i roto i teie pū nei, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E tae noa atu ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook. E ʻaore rā tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo. ʻAore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, faʻaroʻo noa mai e tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie taime nei. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te mau motu ātea, te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e ʻoutou pāʻatoʻa tē pārahi nei i roto paha i tā ʻoutou mau vāhi ravaʻairaʻa, ʻaore rā tā ʻoutou mau faʻaʻapu, e ʻaore rā tē rahi nei i roto i te mau piha atoʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. Nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tāua i fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, Alush. E tae noa atu tō tātou nō Tiʻarauti, Tauhiti, Tioti, tae noa atu teie mau rima turu, mau taureʻareʻa e pārahi nei, i pihaʻi iho ia rāua, ʻia maitaʻi atoʻa tātou tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Hou rā tātou e ʻōmua ai tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tuʻu tātou teie haʻapiʻiraʻa, e tāna parau, i roto i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, māuruuru nō te mau maitaʻi, māuruuru nō tō ʻoe pārururaʻa ia mātou, māuruuru nō te mea ʻua nehenehe ʻoe e hōroʻa faʻahou mai teie mahana ʻāpī, e ʻia nehenehe māua te taeaʻe Fredo, tae noa atu te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe parau, e ʻia riro teie parau ei arataʻiraʻa ia mātou tātaʻitahi i te mau mahana atoʻa, e ʻia nehenehe teie parau e arataʻi ia mātou i te ora mure ʻore, tā Ietu i faʻanahonaho nō mātou tātaʻitahi, e ʻia nehenehe tō mātou ora ʻia haʻamauhia i niʻa iho i tō mātou Faʻaora ʻo Ietu, e nā roto i te arataʻi a te Vārua Maitaʻi. E teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai tō parau, e haʻamaitaʻi mai i te mau manaʻo atoʻa o tē hōroʻahia mai, e i riro te reira ei tururaʻa i teie haʻapiʻiraʻa i teie taime nei, e ani atu e mātou teie pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, mau hoa here, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, teie atu te nūmera niuniu, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo turu, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Terā atu te nūmera 49 45 59 e 60. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i faʻahaʻamanaʻo e rātou hoʻi rā ʻo tē faʻaroʻo mātāmua mai i teie haʻapiʻiraʻa, e hou tāua e haere atu i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa 12, e review riʻi noa mai tāua i te haʻapiʻiraʻa 11, nō niʻa iho i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa piti, ʻoia hoʻi te oraraʻa nō niʻa iho i te mau tumu o te ʻutuāfare, te mau tau o te ʻutuāfare, e ʻia riro te reira ei fā nā tātou i te mau mahana atoʻa. Tē faʻahiti nei te upoʻo parau, te haʻapiʻiraʻa 11 i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te ʻutuāfare faʻaroʻo, e tē faʻahiti ra ʻo Hepera i te pene 12 i te ʻīrava 1 i te ʻīrava 2, e teie nei, ʻa horo tāmau maitaʻi teie nei hororaʻa i mua ia tātou nei, mā te tiʻatonu maitaʻi tō tātou mata i niʻa ia Ietu, i te tumu o te faʻaoti i tō tātou faʻaroʻo, ʻo tei faʻaroʻo mai i te tatauro, e ʻaore rā i haʻapaʻo i te haʻamā, i te maitaʻi i tuʻuhia mai i mua i tāna aro, e tē pārahi ra i teie nei, i te pae ʻatau o te terōno o te Atua. I muri mai, hiʻo mai na tātou ʻa tāpeʻa i te mea maitaʻi, e i muri mai te manaʻo, te ʻumeraʻa, te peu tumu i te ʻutuāfare, e muri mai e turu i te mau ʻutuāfare i roto i te tauiraʻa, e muri mai i te hōʻē rā faʻaroʻo o te uʻi mātāmua, e muri mai e feiā horo nō te tenetere 21. Nō reira, te taeaʻe Fredo, e piti manaʻo tumu tā tāua e tāpeʻa mai i roto i te haʻapiʻiraʻa 11, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra ē, e turu i te mau ʻutuāfare i roto i te tauiraʻa. ʻEre? E i muri mai te reira, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha, te manaʻo mātāmua, ʻa tāpeʻa i te mea maitaʻi, e i muri mai tē nā ʻō ra ē, te ʻumereraʻa e te peu o te ʻutuāfare, e te hōʻē faʻaroʻo o te uʻi mātāmua. Teie nei te taeaʻe Fredo i roto i te Tetaronia 1, pene 5, te ʻīrava 21, e ʻua riro atoʻa mai te ʻīrava 17, haere mai i te ʻīrava 21, tautururaʻa ia tātou te oraraʻa ʻutuāfare, e ʻia nehenehe paʻi tātou mai tā te haʻapiʻiraʻa 11 i faʻahiti ia tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō niʻa iho paʻi te mau peu e orahia nei, e fāriʻihia nei i te ʻutuāfare, ʻia ʻore paʻi e tātou ʻia topa i roto i te herepata o te mau peu a te taʻata i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E tē faʻahiti ra tā tāua, e tā tātou ʻīrava 21, i roto Tetaronia i te pene 5, te ʻīrava 21, te ʻapi 1096, la page 1096, hein. Alors, 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 21, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 21, e hiʻopoʻa maitaʻi te mau mea atoʻa ra, e tei maitaʻi ra, e tāpeʻa maitaʻi. E hora tāua e review roa atu ai nō niʻa iho i teie manaʻo nei, tē vai nei te mau ʻīrava nā mua atu nō te tautururaʻa i te oraraʻa ʻutuāfare i te mau mahana atoʻa. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 17 ē, ʻeiaha e tuʻutuʻu i te pure. E te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi te Atua i te mau mea atoʻa ra. E te ʻīrava 19, ʻeiaha e tīnai i te vārua ra. E te 10, e tē nā ʻō ra, ʻeiaha e haʻapaʻo ʻino i te aʻoraʻa. Teie nei, ʻua riro teie nau parau nei ei tautururaʻa ia tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia faʻaʻohipa te parau nā te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia hiʻa noa i mua i te mau peu te oraraʻa o te ʻutuāfare, e te mea paʻi ia e ʻitehia nei i teie mahana, rave rau mau fifi e fārereihia nei te mau mero e vai nei i roto i te ʻutuāfare, te taeaʻe Fredo. ʻOia na, mau roa, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi. Haʻamāuruuru i teie uiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei nō tātou hoʻi i roto i te parau tā tātou i tuatāpapa i maʻiri iho nei. Nō niʻa hoʻi i te parau te ʻutuāfare faʻaroʻo. ʻIa hiʻo mai tātou i teie manaʻo, te parau nō te peu tumu. E tē ʻite ra tātou ē tē vai ra te mau mea maitaʻi. E tē vai atoʻa ra te tahi o te mau peu tumu, te rahiraʻa, e parau au te rahiraʻa, ʻIte hoʻi tātou te Kerisetiano, e nehenehe e ora i roto i te reira oraraʻa. Mai te peu tē parau mai ra ʻo Pauro i te poʻipoʻi i roto i teie hiʻoraʻa nā tāua i roto i te Tetaronia, i roto i teie parau hiʻopoʻa maitaʻi i te mau mea atoʻa, ʻoia hoʻi. ʻIa tāua e taʻata ʻamu iʻa tāua. ʻIa ʻamu anaʻe tāua i te iʻa, e hiʻopoʻa maitaʻi tāua i te mea maitaʻi tā tāua e ʻamu mai roto mai i teie iʻa. Mai te reira atoʻa i roto i te oraraʻa tōtaiete, te peu tumu, e hiʻopoʻa mai tāua i te mea maitaʻi, eʻita te parau a te Atua e faʻahapa mai ia tāua. I teie mahana, ʻia hiʻo tāua i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, tē ʻānoʻihia nei te oraraʻa Kerisetiano e tītau te peu tumu o teie ao. E te fifi atoʻa te reira e ʻitehia ra. Nō te mea tē vai ra te peu tumu, eʻita te parau a te Atua e faʻahapa mai, eʻita te ture e faʻahapa ia tātou, e parau tātou mai te fāriʻiraʻa. Nō te mea tō tātou nūnaʻa, tō tāua nūnaʻa, e nūnaʻa fāriʻi i te taʻata. Nō te mea i roto i te parau o te fāriʻiraʻa, tē vai ra te here, te faʻaʻiteraʻa ʻoe i tō ʻoe here i teie nūnaʻa, teie mau taʻata. Tā ʻoe fāriʻi ra. Mātāmua, e piʻi noa hia ra e, ʻua ʻite vau, ʻua neʻineʻi noa ra vau i te mau metua, i terā parau e haere mai tāmaʻa. Te reira mau mea, ʻaita te parau a te Atua e faʻahapa ra ia tātou. Te tahi ra o te mau peu, e parau tāua te peu tumu e ravehia nei mātou, te nūnaʻa māʻohi, ʻia te nūnaʻa Nuʻuhiva, puʻe roa i niʻa i te parau, te hāmani i te mau mea, ʻo te mau mea mire nanaʻo, e ʻaore rā tatau. E te parau o te Atua, e tē haʻapiʻi mai ra te parau nā te Atua, ʻeiaha e riʻo. Te parau nō te tatau, ʻeiaha ʻoe e ʻotiʻoti i tō ʻoe tino. Nō te mea puʻe roa te reira peu tumu i ō mātou te nūnaʻa Nuʻuhiva. E tē ʻite ra tātou, ʻaita atoʻa te parau a te Atua e turu ra i ʻō, e tūraʻi ra ia tātou i roto i tō tātou taʻata tiʻaraʻa faʻaroʻo, ʻia peʻe i te reira faʻanahoraʻa. Mea i teie mahana, e tē vai nei te mau ʻutuāfare, te mau tamariʻi Kerisetiano. E tē tuʻu ra i tō rātou tatauraʻa i te ʻotiʻotiraʻa, tatauraʻa i tō rātou rima, i tō rātou tino. Tē taʻa ra ia tātou, mai te peu tē parau mai ra te Atua ia tātou, ʻia haʻapiʻi tātou i tā tātou mau tamariʻi, ʻia haʻapiʻi rātou haere roa i te mau uʻi. ʻIa haʻapaʻo i te reira mau peu teie e faʻaōhia mai i roto i tō tātou oraraʻa Kerisetiano e mau taʻata faʻaroʻo. E tē ʻite ra tātou i roto i teie manaʻo tā Pauro, tē nā ʻō ra e hiʻopoʻa maitaʻi i te mau mea maitaʻi. E tē taʻa ra ia tātou, e te mea hoʻi te reira, tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi tātou. Mai tāʻu e parau ra, ʻa rave, e ʻamu tātou i te iʻa, e tātara tātou i te iʻa, te ivi, e ʻamu ia tātou i te mea maitaʻi, mai te reira atoʻa tātou i roto i tō tātou oraraʻa tōtaiete, e hiʻopoʻa maitaʻi tātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa o teie ao, e tano nō tātou, tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo. E tē taʻa ra ia tātou, nō, i tōʻu manaʻo i roto i teie haʻapiʻiraʻa nō tātou, e haʻapiʻiraʻa nehenehe roa. Te haʻapiʻiraʻa ʻia nehenehe te parau, te tiʻaraʻa taʻata i teie mahana, ʻia ara maitaʻi, ʻoia e parau hoʻi iāʻu iho nei, ʻia ara maitaʻi haʻapaʻo, e topa atu paʻi, haʻahiʻo atu i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, o te peu o teie, o te mau peu tumu. Teie nei, ʻite tātou ʻa rahi roa te haere atu ra, mea nā tātou rā, tātou tē parau ra tātou i te ʻutuāfare faʻaroʻo, tātou tē ʻite i te parau nā te Atua, haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua, nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou, i roto i te mau mea atoʻa o te oraraʻa e tupu nei i teie mahana, tā tātou e ʻite nei. Parau mau, tē taiʻo mai ra ʻa rave i te parau nō te faʻaroʻo. ʻOia, mea faufaʻa hoʻi te parau nō te faʻaroʻo, nō tātou e hau atu ā i roto i teie manaʻo, e te parau atoʻa ra ʻoe nō te pure. Te tahi atoʻa te reira tautururaʻa hoʻi i roto i te oraraʻa Kerisetiano, te parau nō te pure, te parau ra hoʻi e tuʻutuʻu i te pure. Faufaʻa atoʻa, ʻeiaha atoʻa e tīnai, nō te mea nā te Vārua Maitaʻi teie mau mea e paraparau ia tātou, ʻeiaha tātou e haere i ʻō, tō tātou tiʻaraʻa metua, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e tē ora ra tātou i roto i te faʻaroʻo, tō tātou faʻaroʻo. E tē ʻite ra tātou, te faufaʻaraʻa paʻi ia tātou, ʻeiaha tātou e haʻahiʻo atu i roto i te faʻanahoraʻa taʻa ʻē aʻe i te hinaʻaro o te Atua. E tē ʻite ra tātou, i te parau hoʻi tā tātou i tuatāpapa mai nei i te hepetoma i maʻiri nei, nō niʻa hoʻi, e parau tātou i te, ʻia hiʻo tātou i te oraraʻa i orahia mai e te oraraʻa o ʻĪteraʻera, ʻua ʻite tātou e te haʻapāpū hoʻi ra ʻo Iosua i roto i te taime, nō te mea ʻo Iosua te taʻata arataʻi hopeʻa i te nūnaʻa, ʻua tomo atu ai rātou i roto i te fenua i tapuhia e te Atua. Haʻapāpū hoʻi ra ʻo Iosua, ʻo vau e tōʻu ʻutuāfare, nō reira e peʻe mātou i te hinaʻaro, e e haʻamori mātou i teie Atua, ʻo tā rātou i ʻite, tā rātou i ora mai, ʻo tā rātou atoʻa i peʻe i te mau mahana atoʻa o tō rātou oraraʻa, e te parau ra ē, mai te peu mātau tō ʻoutou mau metua i te ora i roto i terā peu, mai te peu tumu o teie ao, i roto i terā faʻanahoraʻa i ʻō i ʻAifiti, ʻo vau rā e tō ʻutuāfare e peʻe vau, te taʻa ra, e tūraʻi te reira te faʻaroʻo o te taʻata ʻia peʻe i roto i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Nō te mea i roto noa hoʻi te faʻaroʻo i roto ia Ietu, te faufaʻa, te oraraʻa a te Teretetiano i teie mahana mai tā te ʻEvaneria tā Ioane e haʻapāpū ra hoʻi ia tātou i roto i te pene 1 o te Ioane, ʻīrava 12, e tae noa atu i te ʻīrava 13, ʻo tē hōroʻa mai ra hoʻi tātou e mau tamariʻi, māʻiti taʻahia tātou e mau tamariʻi tātou nā te Atua, e topahia e tātou e mau tamariʻi nāna, te auraʻa e tātou ʻia ora i roto i terā haʻapaʻoraʻa, i terā hinaʻaro tō te Atua, tā te Atua e hōroʻa mai. Teie nei, e manaʻo turu i terā manaʻo nō te haʻapiʻiraʻa i te hepetoma maʻiri nei te taeaʻe Alfredo, te nūnaʻa māʻohi mea au nāna i te tāmaʻa. ʻEre, ʻua riro atoʻa terā e peu tumu nō te fenua, nō te hōʻē nūnaʻa. Teie nei rā, te taeaʻe Alfredo, i roto i terā peu nō te tāmaʻa, tē vai i rahi roa anaʻe tātou i te tāmaʻa, i te ʻamu te māʻa, e tupu te fifi i roto i tō tātou oraraʻa. E aha te mea e roaʻa mai, e maʻihia, ʻere, nō reira atoʻa ʻo Pauro i faʻahiti i roto i te Taratia te pene 5 i te ʻīrava 19 e tae atu i te ʻīrava 21, ʻeiaha e ʻamu hua i te māʻa, nō te mea ʻua riro te reira ei haʻafifiraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Mai tā Pauro i faʻahiti i roto i te ʻīrava 21, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻi i te mau mea atoʻa, e maitaʻi te tāpeʻahia mai. Māuruuru, te taeaʻe Alfredo, nō niʻa iho i teie review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa 11, e nuʻu tāua i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa 12, tē nā ʻō ra te tumu parau ē, e aha tā rātou i ʻite i tō ʻoe ʻutuāfare. E uiraʻa teie te taeaʻe Alfredo. I roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Petero 1 pene 2 i te ʻīrava 9, 1 Pierre chapitre 2 au verset 9, tē nā ʻō ra teie ʻīrava, tā Petero i faʻahiti, e uʻi māʻitihia rā ʻoutou, e au tahuʻa ariʻi, e nūnaʻa moʻa, e feiā hoʻohia, ʻia faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi tei parau ia ʻoutou i tō roto i te pōiri, ʻia tae i tōna ra māramarama ʻumerehia. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, i niʻa iho i teie parau nei, teie ʻīrava ʻo tei pāpaʻihia e Petero, ʻua riro teie ʻīrava ei pāpūraʻa ia tātou i tō tātou tiʻaraʻa i roto i te Atua, i roto i te Mesia, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaineine, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi i tō tātou oraraʻa pae vārua i te mau mahana atoʻa, nō te mea, tē nā ʻō ra ē, ʻia tae i tōna ra māramarama, e ʻumerehia. Te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo, hau atu ra te uiraʻa o teie haʻapiʻiraʻa 12, e aha tā rātou i ʻite i tō ʻoe ʻutuāfare? ʻOia. E manaʻo teie haʻaferuriraʻa paʻi i teie mahana, e tae noa atu i roto hoʻi i te parau nō te taʻata Teretetiano, mai te peu ē, ʻia au i teie hiʻoraʻa tā Petero e parau ra e uʻi māʻitihia ʻoutou. Hau atu ā i roto i te uʻiraʻa, e uʻi māʻitihia te auraʻa, nō te Atua terā hinaʻaro i māʻiti ai ia ʻoe, e hau atu ā, i roto i te mea, i muri mai, tē nā ʻō ra, e tiʻa ʻoe i tō ʻoe tiʻaraʻa, e au tahuʻa. E nūnaʻa moʻa, hau atu ā, i roto i te reira rahiraʻa e mau taʻata ʻo tē haʻamoʻahia e te Atua, nō te mea, nā te Atua te reira māʻitiraʻa, e te parau ra e feiā hoʻohia, e hoʻohia rātou i te aha, hoʻohia rātou i te toto o Ietu Metia mai roto i teie ao, ʻo tē vai nei i roto i te pōiri. E tē nā ʻō ra, e aha te fā? I roto paʻi i teie manaʻo, e aha paʻi te fā? Tē nā ʻō ra, ʻia faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi, i te parau ia ʻoutou i roto i te pōiri. Te fā tā te Atua i rave i te faʻariroraʻa e uʻi māʻitihia, e au tahuʻa, e nūnaʻa moʻa, e feiā hoʻohia, tāna fā, maori rā, nō te mea māʻitihia mai ʻoe mai roto. Tē nā ʻō ra paʻi, Tē nā ʻō, tei parau ia ʻoutou i roto i te pōiri. Tē nā ʻō ra i tae mai tōna māramarama ʻūmereraʻa. E parau hoʻi teie nō tātou tātaʻitahi Teretetiano i teie mahana. Mai te peu e manaʻo ra tātou e mau taʻata māʻitihia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e tiʻa ra i teie mahana. Teie nei e aha paʻi te fā, e fā, e ʻere nō te reira faʻaea-noa-raʻa i niʻa i te rā huru, i au paʻi te upoʻo parau e aha paʻi tā rātou i ʻite i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. I rave noa i teie manaʻo tā Petero e parau ra, mai te peu e nūnaʻa māʻitihia vau, e faʻaea noa ia vau i roto i te rā huru. Pōiri. E mea, parau paʻi te, nehenehe parau e pōiri, e tē vai ra terā manaʻo e routine, mai te rua e mātau noa i roto i terā oraraʻa. ʻAita e tano faʻahou. Teie nei, e tae hoʻi i terā manaʻo e parau ē, tā te mau taʻata e haere mai e ui hoʻi rātou, e aha paʻi terā, e aha paʻi te mea i, te paʻi ia, e aha paʻi tā rātou i ʻite i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. E nehenehe e parau i roto i tō tātou oraraʻa Teretetiano i teie mahana, mai te peu e tē vai ra terā tiʻaturiraʻa, e au tahuʻa tātou. Feiā māʻitihia tātou, e faʻaʻite tātou. Te tahi tauiraʻa. Te tahi tauiraʻa, e te mea atoʻa tā tātou i ʻite i roto i terā tauiraʻahia ia tātou. I te reira, nehenehe e parau tātou ē, ʻo te Fatu mau tei taui ia tātou. Amen. ʻEiaha rā, te mea tē vai ra i roto i tōʻu ʻutuāfare, tē vai ra i roto iāʻu. Tōʻu huru ānei. ʻAore rā te mea e vai ra i roto i tōʻu oraraʻa ʻutuāfare. Faʻaʻite ra vau i terā tauiraʻa ʻo tei faʻatupu i roto iāʻu, i roto i te mau taʻata, ʻo tei haere mai e hiʻo e aha te mau mea e vai ra i roto iāʻu, i roto ānei i tōʻu ʻutuāfare. Te parau ia ʻutuāfare i ʻō nei, te parau i roto i te huru, nō te oraraʻa o te mau taʻata tātaʻitahi e ora ra i roto i te ʻutuāfare. Haʻamanaʻo ra ʻoe i roto i te parau, mea taʻa ʻē riʻi rā te hiʻoraʻa, i roto hoʻi i te mau Ariʻi hōʻē pene 4. Nō te mea teie vahine, e piti tāna tamariʻi. Teie vahine, ʻua pohe tāna tāne, e perofeta tāna tāne. E tē haere mai nei teie vahine e ui, te aniraʻa i te tauturu i te perofeta Eritaia. E aha tā Eritaia i parau, nō te mea teie vahine, e nehenehe e tārahu tā rātou i te mau taʻata ʻē. ʻIa ʻore anaʻe te tārahu e faʻaʻohihia, e ʻōfauhia, e nehenehe te taʻata, nehenehe e parau e te fatu o tei tārahuhia, e tiʻi mai tāna nā tamariʻi, e faʻaʻohipa, e faʻariro ei ʻohiparaʻa nāna. Nō te faʻaʻōfauraʻa, faʻahoʻiraʻa i te tārahu. E aha rā tā te mea nei i ani, tē nā ʻō ra paʻi te perofeta, e aha paʻi te mea e vai ra i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. Tē nā ʻō ra paʻi teie vahine, hōʻē noa pāni, e hinu tō roto. Hōroʻa atu ra hoʻi te perofeta i te mau parau atoʻa iāna, mea nāfea e faʻanaho, e ʻōfau atu ai tāna tārahu. I ʻō nei rā, e te uiraʻa paʻi i ʻō nei, e aha paʻi tā rātou i ʻite i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. E aha paʻi tā te taʻata i ʻite mai i roto i tō ʻoe tauiraʻa, mai te peu e taʻata māʻiti, e uʻi māʻiti ʻoe, e au tahuʻa, e ʻumere, te auraʻa, e iritihia mai ʻoe, mai roto atu atoʻa i teie ao, hoʻohia ʻoe, e hau atu ā, nō te faʻaʻiteraʻa i te parau ia ʻoutou i roto i te pōiri e tae noa atu i tōna, te parau tā tātou e ʻite nei i ʻō nei, e parau teie nō tātou tātaʻitahi Teretetiano, e aha paʻi tō tātou huru i mua i te mau taʻata e au haʻati mai ra ia tātou, tā rātou hiʻoraʻa. Te tahi mau manaʻo, ʻo tātou haere ra, tāua haere roa atu ā, faʻahohonu tō tāua manaʻo i mua. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, ʻua tae paha tātou i te hōʻē taime, maoti ā, te aroha o te Atua, mea maitaʻi tō tātou oraraʻa i teie mahana nei, i mūtaʻa iho ra. ʻEre? Nō te aha, teie mahana, mea maitaʻi tōʻu oraraʻa i mātāmua i te oraraʻa i pihaʻi iho i tō mātou metua vahine, mea riʻiriʻi roa te oraraʻa i taua tau ra, teie nei, teie mahana, mea maitaʻi tō ʻutuāfare, mea maitaʻi te ʻohipa, te tino maitaʻi, te faufaʻa atoʻa hoʻi, e pēnei aʻera, ʻaita, nō te mea, e ʻere pauroa ʻutuāfare mea maitaʻi te oraraʻa i roto i tō rātou oraraʻa. E te uiraʻa, te uiraʻa te taeaʻe Alfredo ē, tei roto paha tō ʻutuāfare i te fifi, i te manaʻonaʻoraʻa, i teie taime, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, mai tā te perofeta Itaia i te pene 39, i te ʻīrava 4, e faʻahiti nei. Alors, Ésaïe chapitre 39, verset 4, à la page 675, te ʻapi 675 nō te faʻaʻōhieraʻa i tā ʻoutou māʻimiraʻa, e te taiʻoraʻa i teie ʻīrava nei, te taeaʻe Fredo, tē nā ʻō ra ē, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, e aha tā rātou taoʻa i ʻite i roto i tō fare na? E ʻua parau atu ra Hezekia, i te mau mea atoʻa i roto i tāʻu fare tā rātou ia i ʻite, ʻaore roa e mea toe, i te mau taoʻa atoʻa nāʻu ra i te faʻaʻitehia e au. ʻEre? Tāpeʻa mai tāua i teie taʻo nei, ʻaore roa e mea toe. ʻEre? Tāpaʻo faʻaʻite ia te taeaʻe Fredo ē, i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, e au ʻia ʻitehia te mau mea atoʻa e vai ra i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare nō te mea, te uira, teie mau uiraʻa ē, e aha tā te taʻata i ʻite i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, e aha tā te mau merahi o te raʻi i ʻite, e aha te huru manaʻo e vai ra i roto i tō ʻoutou faʻaearaʻa, e hauʻahia rānei te rāʻau noʻanoʻa e te pure, e tē vai ra ānei te ʻāʻau maitaʻi, te ʻāʻau hōroʻa, te here, e ʻaore rā te manaʻo ʻumeʻume, ʻiriā, ʻiʻino, māramarama i te ʻāfaro ʻore, te taʻata e haere ra nā reira, e rave ānei ʻoia mā te manaʻo e te ora ra Ietu i roto i te ʻutuāfare? ʻIa au paʻi te faʻahaʻamanaʻoraʻa paʻi tā tāua i taiʻo i te Teuteronomio 1 te pene 5 ʻīrava 21, mai roto atoʻa mai te ʻīrava 17. ʻEre, te taeaʻe Fredo, nō te mea, ʻua riro te parau nā te Atua i tautururaʻa ia tātou, ʻia ʻore te mau peu e ravehia ra, e fāriʻihia ra, e fānaʻohia ra i roto i te ʻutuāfare, i riro paʻi ei vāvāhiraʻa i te oraraʻa ʻutuāfare, e ʻia nehenehe rā ʻia tomo i roto i te Mesia, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite, tē ora ra te Mesia i roto iāʻu, tātaʻitahi te mau mero i roto i te ʻutuāfare, taeaʻe Fredo. ʻOia. Parau mau i roto i teie manaʻo e hōroʻahia mai nei nō tātou, ʻia maitaʻi anaʻe paʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa peʻau tino ānei. Te tahi mea e faʻaʻite hoʻi tātou i te taʻata, i te mau mea atoʻa, te huru atoʻa o te ʻohipa o tei tupu i roto i te oraraʻa. Teie rā, i au paʻi teie manaʻo e hōroʻahia mai nei nō tātou i roto i te parau o te perofeta tā tātou i ʻite iho nei, parau te ariʻi, tei haerehia mai e parau e te Hezekia. E te perofeta Isaia. E tē ʻite ra tātou. Te haereraʻa mai teie mau taʻata, e ʻua faʻaʻite pauroa teie ariʻi i te mau taoʻa e vai ra i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, i tōna vairaʻa, i roto hoʻi i teie fare ariʻiraʻa tāna e arataʻi ra i te nūnaʻa. Te vāhi ra, nō te mea i hemohia e tātou, i te maitaʻiraʻa mai tōna tino, mai te maʻi. E tē ʻite ra tātou ē, ʻoia roa ʻoia i te faʻaʻite i te mau fānaʻo i roto i tōna ariʻiraʻa i teie mau taoʻa. E haʻapiʻiraʻa rahi tāʻu e hiʻo ra i roto i teie ʻōmuaraʻa nō tātou, i roto paʻi i tō tātou vai maitaʻiraʻa. ʻAore rā, faʻaoraraʻa mai te Atua mai roto mai i te fifi o te oraraʻa, te maʻi, maori rā i te faʻaʻiteraʻa nā mua roa i tō te Atua maitaʻi. Te fifi rā tāʻu i ʻite ra i ʻō nei, mai te iho e haere mai ra e ʻarauaʻe, tē mātaʻitaʻi mai ra te mau merahi. Tā tātou oraraʻa, i te oraraʻa ʻutuāfare tē ʻitehia nei ē, tē vai ra nei tā tātou mau fata. Pureraʻa, tē ʻite nei te taʻata, ā, e ʻutuāfare teie, tē tāʻamuhia i roto i te Atua. Nō Hezekia, I roto i te maʻi tāna i fārerei, ʻua ani faʻahou, ʻua ani ʻōna i te Atua e faʻaorahia tōna maʻi. E ʻua fāriʻi te Atua, hōroʻahia mai nei 15 matahiti faʻahou. Te fifi rā, i roto i teie ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa, e te parau ra paʻi, e aha paʻi tā rātou i ʻite i roto i tō ʻoe ʻutuāfare, tā Itaia teie aniraʻa iāna. E te parau ra, te ariʻi ʻua faʻaʻite ʻoia, ʻaita hōʻē mea e toe i roto i te faufaʻa e vai ra i roto i te mea. ʻUa ʻite tātou i te tahi taime tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te haʻapiʻiraʻa paʻi i roto i te hiʻoraʻa o te ariʻi, ʻaita paʻi i tuʻuhia i te Atua i mua i roto i teie faʻanahoraʻa. ʻUa ravehia te oraraʻa materia, te mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai, te manuiaraʻa, te mau tamariʻi ānei i roto i te haʻapiʻiraʻa, i roto i te mau ʻohipa, maitaʻi rātou, moʻehia rā te Atua. Faʻaʻite hoʻi tātou i tā tātou mau tamariʻi i tō rātou manuiaraʻa, terā rā ʻua moʻehia rā te Atua i roto i teie ʻohipa. Nō te mea ʻo te Atua, te manuiaraʻa i roto i te mau mea atoʻa. Atoʻa ānei tā tātou mea oraraʻa te reira, ʻati rā i roto i te oraraʻa e te pure, ʻua moʻe atoʻahia te reira. Nehenehe te Atua e moʻehia. Nō te mea ʻia hiʻo mai tātou, i roto paʻi i te tereraʻa o te ʻāʻamu, ʻua tae mai te faʻaararaʻa a te Atua ia Itaia, haere atu faʻaara. Te mau mea tā ʻoe e faʻaʻite atu i teie mau taʻata, e pauroa i tae te hōʻē mahana, e ʻohi pauroahia. Tē taʻa ra ia tātou, ʻahari, i roto paʻi i te hiʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa nō tātou Teretitiano i teie mahana, te mau maitaʻi tā tātou e faʻanaho ra, e faʻahoʻi tātou i te Atua te tumu. Te Atua, āmene. E tuʻu tātou i te Atua, e maoti te Atua. Te raveraʻa. I roto i te oraraʻa o te pure, i roto i terā ʻatiraʻa ʻoe e tāmauraʻa, i roto i te Atua. Haere mai te taʻata, ʻaita ʻoe e faʻaʻite i teie mau mea tā ʻoe i noaʻa mai, mai roto mai tō ʻoe oraraʻa. Mai roto mai te Atua tā te manuiaraʻa, e faʻaʻite hoʻi te Atua nā mua roa. E ʻitehia hoʻi terā huru oraraʻa o te reira ʻutuāfare i roto i te Atua. I haere mai te taʻata nā piʻi hono mai, faʻaroʻo rātou i te hīmeneraʻa, te pure ra rātou. E taʻa ra ia tātou, e nā ʻō ra, ā, e ʻutuāfare teie, te tāʻamu ra ia rātou, i roto, haʻamaitaʻi ra i te Atua. Teie nei, tē haʻamaitaʻi nei ʻo Hetekia i te mau maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai, ʻua moʻehia ra te haʻamāuruururaʻa i te Atua, e maoti o te Atua, ʻahari teie mau taʻata i haere mai i terā mahana. I faʻaʻitehia Hetekia ʻo te Atua, manaʻo pauroa te reira hiʻoraʻa, mau tauihaʻa tā rātou i ʻite mata, e ʻo te Atua te tumu o te reira, pauroa te mau taʻata nehenehe e faʻafāriu i roto i, faʻafāriuhia mai rātou. E te reira atoʻa te haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻihia mai ra i roto i te ʻōmuaraʻa o teie parau, e aha paʻi tā rātou i ʻite i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. E terā, e tātamaʻi ānei? E feiā haere pure ra, e tē tātamaʻi mai ra. Tē peʻe mau huru, tē peʻe noa mai ra te pani mai nā roto mai te haʻamāramarama. Taʻa ra ia tātou terā huru, tē haʻapiʻi atoʻa mai ra teie parau faʻahou ia tātou Teretitiano i teie mahana, e aha paʻi tā te taʻata e ʻite mai ra i roto i tō ʻoe ʻutuāfare. Tē ʻitehia mai nei te hau, tē ʻitehia mai nei oraraʻa ʻoaʻoa, tē ʻitehia mai nei te mata ʻataʻata i roto i te mau tamariʻi. Te mau hiʻoraʻa te reira, e te reira te oraraʻa tā te Atua e tītaʻi hiʻoraʻa mai roto mai i teie ariʻi, ia Hetekia. ʻUa hōroʻa faʻahou te Atua 15 matahiti nōna. E teie nei i tāna faʻahoʻiraʻa i mua i te mau taʻata ʻo tei tonohia mai haere mātaʻitaʻi, tāna mau faufaʻa materia. ʻAita te parau o te fatu iho o teie mau faufaʻa i tuʻuhia i mua. I haʻamaitaʻihia i roto i teie faʻaʻiteraʻa tāna, muri aʻe ʻua hōroʻa ʻoia i te parau nōna iho i roto i teie mea. Taʻa ra ia tātou i roto i teie hiʻoraʻa, nō tātou e te uiraʻa hoʻi ra i teie mahana, e aha paʻi tā te taʻata e hiʻo mai ra i roto i tō tātou ʻutuāfare. ʻAita hoʻi ātea i roto i teie hiʻoraʻa, tō teie ariʻi ʻo ia Hetekia. Māuruuru te Fredo, tē ʻite ra tātou te mau hoa here, i mua i teie uiraʻa, e aha paʻi te mea i ʻitehia ra i tō tātou ʻutuāfare, te mau peu maitaʻi ānei, te mau ʻohipa maitaʻi ānei, te mau parau maitaʻi ānei, ʻaore rā, te mau mea ʻino atoʻa, tē māhia mai nei mai roto mai te ʻutuāfare, ʻo tā te taʻata ia e faʻaroʻo e mātaʻitaʻi e ʻite atu, i roto i te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira, e te taeaʻe Fredo, e haere tāua i mua, i roto i tā tāua haʻapiʻiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e hiʻo mai ā tātou i te huru o te oraraʻa nō te ariʻi Hetetia, e aha rā te mea tāna i fāriʻi, e aha te mea tāna i fānaʻo, e aha te ʻohipa tā te Atua i rave, nō teie ariʻi nei, e ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa nā tātou, tauturu ra ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa atoʻa, i te mau mahana atoʻa. Nō reira, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i niʻa iho i te hōʻē haʻapiʻiraʻa nō te hape o te hōʻē ariʻi, e ʻo vai taua ariʻi ra, te ariʻi ia Hetetia. E haere roa tātou i roto i te Paraleipomeno 2, i te pene 32, Paraleipomeno 2, i te pene 32, i te ʻīrava 25, e te ʻīrava 31. Alors, 2 Chroniques, chapitre 32, verset 25 et 31. Alors, c'est à la page 475, les chers amis, i te ʻapi 473. ʻIa e mā pae, mā toru rā. Alors, e taiʻo tātou teie ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, e ʻaita rā Hetetia i haʻapaʻo maitaʻi i taua maitaʻi i hōroʻahia mai nōna ra. Teʻoteʻo aʻera rā te ʻāʻau, i tupu ai te riri iāna, e iā Iuta hoʻi, e iā Ierutarema. ʻĪrava 31. Tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te mau veʻa ra, te hui rarahi i Papuronia ra, tē nā ʻō ra i muri mai, e tei tonohia mai iāna e ui i te temeio i ravehia i taua fenua ra, i vaihohia ihora ʻoia e te Atua, ei tāmataraʻa iāna, ʻia ʻite ʻoia i te huru o tōna iho ʻāʻau. ʻEre, ʻua moʻehia e te taʻata, ʻia maitaʻi anaʻe paʻi ʻoia. ʻEre, ʻia pārahi anaʻe ʻōna i niʻa iho i te hōʻē pārahiraʻa, nā hea parau, māhanahana maitaʻi. ʻEre, ʻaita ʻōna i te pārahiraʻa terevete teie, te taeaʻe Fredo, ʻia tae anaʻe i te mea, e ʻaita anaʻe i tano i te tiʻaʻauraʻa i te mau mea atoʻa tā te Atua i pūpū mai i roto i tō tātou rima, e tupu te tahi mau fifi, te taeaʻe Fredo. ʻEre, e aha te fifi mātāmua tā tāua i ʻite, terā ʻāʻau. ʻEre, ʻāʻau ʻimiʻi. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te fifi paʻi e ʻitehia ra i roto i teie taʻata nō te Atua, e ariʻi teie tā te Atua i here. E te mea atoʻa tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra ia tātou, te vāhi paʻi e ʻerehia ra i teie ariʻi, parau, te parau nō te Atua. I roto i tōna oraraʻa, e ariʻiraʻa, tā te Atua i māʻiti iāna i niʻa i terā tiʻaraʻa, e ariʻi faʻatere i te nūnaʻa nō Iuta. Maori rā nō te mea teie mau taʻata ʻia hiʻo tātou. ʻAita teie mau taʻata i haere mai nō te hiʻo i te faufaʻa. Te faufaʻa teie ariʻi, mai te mea ʻua faʻaroʻo rātou. Te arataʻiraʻa paʻi a te Atua i teie nūnaʻa, e tae noa atu i tōna mau ariʻi, e mai iā Toromona mai, parauhia e taʻata moni. Te faufaʻa paʻi e ʻitehia ra i roto hoʻi i te vāhi haʻaputuraʻa i te faufaʻa a te Atua, tē ʻitehia ra te reira. E ʻere te reira tō rātou hinaʻaro i te haere mai, nō te mea ra ʻua faʻaroʻo rātou i te tahi ʻohipa maitaʻi tei ravehia e te Atua i niʻa i teie ariʻi. Maori rā ʻo te temeio, e ʻua riro te reira parau faʻaoraraʻa i te maʻi o teie ariʻi, nō te mea, taʻata teie hoʻi nō te Atua ʻo tei maʻihia na, e te parau i tae roto ia rātou, ʻua faʻaorahia teie taʻata, mai roto mai i teie maʻi rahi, ʻua riro te reira parau te faʻaoraraʻa nō rātou, e hōʻē temeio teie tā te Atua. Nō reira rātou i haere mai ai, te vāhi ra peʻapeʻa i roto i teie ʻohipa, maori rā, terā huru ʻāʻau teitei. Te ʻāpaʻi e vai noa ra terā ʻāʻau teitei. ʻUa ʻite hoʻi ʻoia mai roto mai ʻoia i te parau o te pohe faʻaorahia mai nei. ʻAita rā te reira parau nō te temeio i faʻahope-roa-hia i roto i te mata o te mau nūnaʻa, paraparau paʻi ia rātou i te parau tā te Atua paʻi i rave nōna. ʻOiʻoi roa ia ʻōna i te faʻaʻite i tāna mau taoʻa. Taʻa ʻē ra tātou, te teʻoteʻo e paʻi e vai ra i roto i te taʻata ʻua moʻe-roa-hia te Atua i roto i te reira taime. E mea rahi taʻata atoʻa mai te reira, e mai te peu e roto roa i te maʻi, e fātata roa e pohe faʻaorahia mai nei. ʻUa ʻite ʻoia nā vai i faʻaora tōna maʻi. Tuʻu faʻahou mai nei iāna, ʻia ora faʻahou, ʻia vai mai faʻahou ā. Terā rā i tae i te hōʻē taime, e pata mai hoʻi te teʻoteʻo i roto i te oraraʻa, terā paʻi huru. E mea mai hoʻi, e mōroʻahia atu rā te Atua. Mea ʻē hoʻi te taʻata, e parau au te taʻata, ʻo tei ani te Atua i te faʻaoraraʻa iāna. Mā te parau e peʻe vau iā ʻoe, e peʻe hoʻi, e tāmau ā hoʻi ʻoia i te peʻe mai iā Tāvita. Peʻe noa ʻōna i tōna Atua, noa atu ā te fifi i ravehia i mātāmua, ʻua peʻe rā ʻōna i tōna Atua, haere roa i tōna pohe ra. Teie nei rā, i ʻō nei paʻi i roto i te huru o te haʻapiʻiraʻa rahi. Tāʻu e hiʻo mai ra i roto i teie manaʻo, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai nei i te huru o teie ariʻi. Noa atu ā, i roto i te parau o te ʻati, o te maʻi, ʻua faʻaorahia mai, e vai noa hoʻi ra terā teʻoteʻo i roto iāna, terā huru taʻata tōna. Nō te mea te parau ra hoʻi tā tātou parau i ʻō nei, i ʻō nei tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita rā ʻo Hetekia e haʻapaʻo maitaʻi i taua maitaʻi i hōroʻahia mai nōna, teʻoteʻo aʻera te ʻāʻau. Terā ia tātou, te maitaʻi paʻi tā te Atua i hōroʻa mai nōna, maori rā ʻo te ora mai roto mai te maʻi, hōroʻa faʻahou mai nei 15 matahiti faʻahou, tē nā ʻō ra i muri aʻe, tē nā ʻō ra teʻoteʻo atu ra te ʻāʻau. I te reira, terā te fifi tāʻu i ʻite ra ē, te parau ra paʻi e aha paʻi te hape o te ariʻi. I roto paʻi i te mea nei, e aha paʻi te haʻapiʻiraʻa nō teie hape. E tā te ariʻi paʻi i faʻatupu, tā te ʻite ra tātou, nō te teʻoteʻo. Nō te mea te teʻoteʻo e vai noa ra te teʻoteʻo i roto i te ʻāʻau. ʻO te mea atoʻa tāna i faʻaʻite, e ʻere hoʻi te hinaʻaro o teie mau tiʻaraʻa, teie mau taʻata e haere mai nei e fārerei iāna, nō te temeio ra i ravehia e te Atua i niʻa iāna, te mea tā rātou hinaʻaro, ʻia ʻite rātou i te parau o teie Atua. Nō terā rā teʻoteʻo, faʻaʻite atu ra ʻoia i te faufaʻa. Teie pae ʻau materia, te mau faʻanahoraʻa pae ʻau materia tāna i faʻaʻite, e ʻere rā terā oraraʻa pae ʻau vārua. Hiʻoraʻa, te maitaʻi paʻi tā te Atua i hōroʻa mai. Maori rā, te faʻaroʻo, te reira te hinaʻarohia, nō te mea te taʻata i faʻaorahia, nō te faʻaroʻo. Faʻaorahia i roto i te maʻi, mea ʻaita rā te reira. Te parau hoʻi ra, te parau nā te Atua ia tātou, tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, tupu aʻera te riri iāna. ʻO vai te riri? Te Atua te riri iāna. Nō niʻa i terā huru teʻoteʻo tōna, e te ʻohipa tāna i rave. E mea peʻapeʻa atoʻa te parau, ʻia parau au i te parau nō teie ariʻi. Nō te mea mai roto mai teie ariʻi, ʻahiri teie ariʻi i parau ē, e pohe ʻōna. ʻIa fāriʻi paʻi ʻia pohe. Manaʻo, ʻaita te fifi i rahi i muri mai, muri mai. Nō te mea te fānauraʻa mai tāna tamaiti. ʻO vai te tamaiti, ʻo Manate. E tamaiti ʻino roa atu i roto i te parau, te haʻamoriraʻa ʻītoro, e te mau ʻohipa fafau roa atoʻa tāna i rave. ʻIno roa atu ā te iʻoa o te Atua i roto i tāna ʻohipa i rave. Nō te mea mai roto mai terā faʻaoraraʻa iāna, fānau atoʻa mai nei. Muri mai taua matahiti, fānau faʻahou mai nei ʻōna i te tamariʻi, maori rā teie ariʻi ʻino Manate. ʻO tē arataʻi atoʻa i te nūnaʻa i roto i te tahi. Alfredo, i roto i te ʻutuāfare, te mau metua, te mau tamariʻi. ʻIa nehenehe paʻi i roto mai te mau tamariʻi ʻia haʻapiʻi te mea maitaʻi mai roto mai te metua, e ʻia ʻore paʻi te mau tamariʻi ʻia topa atoʻa roto i te herepata o te mau fifi o tā tātou e ʻite nei i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Mai tā te ʻīrava 25 o te puta Paraleipomeno i faʻaʻite ra ia tātou ē, e aha te mea i ʻitehia i roto i te ʻāʻau o te ariʻi, teʻoteʻo aʻera taua ʻāʻau ra. E ʻua riro teie teʻoteʻo, l'orgueil, nō te mea i roto i te taʻata, te nātura o te taʻata, tē vai ra terā mea i roto i te ʻāʻau o te taʻata, terā ʻāʻau teʻoteʻo. Teie nei, ʻia ʻore paʻi terā teʻoteʻo ʻia vai noa i roto i te ʻāʻau, e au te Atua ʻia ʻohipa i roto iāna. Teie nei, nā roto i te ʻohiparaʻa tā te Atua i rave, e hiʻo mai tāua i roto i te Itaia i te pene 38 o te taeaʻe Alfredo. Esaïe chapitre 38, à la page 674, te ʻapi 674, e hiʻo mai tāua i mua paʻi te mau fifi, e te huru paʻi o tō tātou oraraʻa, e te ʻino, e te ʻohipa tā tātou e rave nei i te mau mahana atoʻa, e hiʻo mai tāua, e aha rā tā te Atua i haere mai i niʻa iho i te ariʻi Etetia. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 1. ʻEre? Itaia, pene 38, mai te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra, maʻihia ihora Etetia i te reira mau mahana, e maʻi pohe, e ʻua haere mai ra te perofeta ra ʻo Itaia, te tamaiti a Amota, iāna ra, e ʻua nā ʻō mai ra iāna ē, tē parau mai ra Iehova, ʻa faʻatitiʻaifaro na i te parau i tō fētiʻi na, e pohe hoʻi ʻoe, e ʻore e ora, ʻīrava 2, ʻua fāriu atu ra Hezekia i taua mata i te pae fare, e ʻua pure ihora ia Iehova. Te taeaʻe Alfredo, mea rahi terā tauiraʻa. ʻEre? ʻIa au i te parau o tei faʻahitihia, e pohe ʻoe. ʻEre? E teie nei nā roto i teie utuʻa. ʻEre? E parau tāua, e utuʻa terā. ʻEre? Nō te mea, ʻia vai noa terā teʻoteʻo i roto i te ʻāʻau o te taʻata, ʻia tae anaʻe i te hōʻē taime, e fānaʻo hoʻi tātou i tā tātou utuʻa, nā vai e faʻahiti ra, nā te parau, nā te Atua e faʻahiti ra, e nā vai e amo tā tātou mau hopoiʻa, nā tātou noa hoʻi, e ʻere nā ʻoe e amo, te taeaʻe Alfredo, ʻere, nāʻu noa hoʻi e amo tāʻu hopoiʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie haʻapiʻiraʻa o tei hōroʻahia mai, mai roto atu te ariʻi Hezekia? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou teie parau haʻaferuri atoʻaraʻa, nō te mea, ʻeiaha nō te mea e ariʻi teie e faʻatere ʻaita te tahi o te fifi e faʻatae, e tae mai i roto i te oraraʻa i te ʻite ra tātou. Nā roto hoʻi i te tahi o te mau fifi, te ʻohipa i ravehia, tē nā ʻō ra ʻua tae mai te maʻi ia, e hau atu ā taua maʻi, e parau ra i roto i te maʻi o tei tupu, e pohe ʻoia. E tē ʻite ra tātou, i roto paʻi i te hinaʻaro paʻi tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i hōroʻa mai ra ia tātou. ʻAita atoʻa ra ʻoia i tuʻu iāna i roto i te parau i faʻataehia mai. Nō te aha, nō te mea, ʻua fāriu ʻoia i tōna faʻaroʻoraʻa i te reira parau i te Atua. Nō te mea ʻia fāriu anaʻe te taʻata ʻo tē topa i roto i te fifi o te hara i te Atua ra, e fāriʻi mai te Atua i tāna reira. Mai tā Ietu e parau ra i roto i te faʻahitiraʻa o te Mataio, Ioane, tē nā ʻō ra e hōroʻahia. E te auraʻa i roto i teie manaʻo, ʻua ani ʻoia i te Atua ʻia nehenehe e hōroʻa faʻahou mai te ora nōna. E hau atu ā te taʻata, e nehenehe e parau teie ariʻi, ʻaita paha e fiu ra i roto i tōna tāviriraʻa, e te hinaʻaro atoʻa ra ʻoia, ʻia nehenehe ʻoia ʻia vai maoro ia i roto i tōna tiʻaraʻa e ariʻi, nō te mea ra ʻua tae mai te parau e pohe ʻoia, e te haʻapiʻiraʻa nei i roto i teie manaʻo ē, e noa atu ā te reira parau ē, e pohe ʻoia tā te Atua e parau ē i te perofeta, i parau atu ʻoe i te ariʻi e pohe ʻoe. ʻUa nehenehe rā, e nā roto i te mau faʻaueraʻa a te mea nei, ʻia rave te mau ʻohipa faʻatitiʻaefaroraʻa i roto i te oraraʻa. Nō te mea e nehenehe e parau ē, e fifi rahi tē vai ra i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare o Hezekia. ʻO te au ʻia faʻafarohia. ʻAhari teie mau ʻohipa ʻaita e faʻatitiʻaefarohia i roto hoʻi i tōna oraraʻa ʻutuāfare, e nehenehe e parau ʻaita tāna pure e faʻaroʻohia. E maoti rā te reira mau ʻohipa, ʻua ravehia i roto hoʻi i te faʻatitiʻaefaroraʻa i te parau i tōna iho mau fētiʻi, e terā parau hoʻi, te parau e tae mai ra e pohe ʻoia. Tē nā ʻō ra paʻi ē, i muri iho, nō roto paʻi i te manaʻo e ʻore roa ʻoe e ora, nō te mea ʻua parauhia ē, ʻaita ʻoe e ora. Terā rā, tōna fāriuraʻa i te Atua, ʻua fāriʻi mai te Atua i tāna pure. E te haʻapiʻiraʻa tāʻu e hinaʻaro ra e huti mai i roto i teie manaʻo, i roto i tō tātou oraraʻa, e nehenehe e parau ē, e ariʻi noa atu, e ʻorometua noa atu, e aha atu, mai te peu ē, e vāhi i te ʻāfaro i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia parau anaʻe mai te Atua e pohe ʻoe, e tae mai hoʻi te pohe. Mea haʻapiʻiraʻa rā, nō te mea e Atua aroha teie, ʻua ineine te Atua atoʻa i te pāhono, e aha paʻi tā ʻoe faʻahoʻiraʻa iāna, i roto i teie fifi tā ʻoe e fārerei. E te haʻapiʻi atoʻa rā, tāʻu e hiʻo ra ē, nō te mea i teie mahana, ʻo te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, e nā mua roa i te niuniuraʻa i te taote, te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa e aha atu, moʻe roa hia ra i te aniraʻa i te Atua mai iā Hezekia, tē nā ʻō ra huri atu ra tōna tua, e ani te Atua i teie fifi. Te fifi o te pohe, tē parauhia ra ʻaita ʻoe e ora. E ʻua fāriʻi mai ra te Atua i tāna pure. I teie mahana, mea nā mua i te taʻata i te haere ʻoe i te taʻata ra, ʻua moʻe roa hia i te ani i te taote o te mau taote, maori rā i te Atua, nō teie fifi o te tae mai nei i roto i te oraraʻa. Teie nei, te taeaʻe Alfredo. I roto paʻi tā tātou ʻīrava tāmau, te Petero 1 pene 2 i te ʻīrava 9, tō mua ra o te ʻīrava, ā? Tē nā ʻō ra paʻi tō mua ra o te ʻīrava ē, e uʻi māʻitihia rā ʻoutou. Teie nei, ʻia māʻiti anaʻe hia te hōʻē taʻata, ʻia hōroʻa anaʻe ʻōna tōna oraraʻa nō te Mesia, e aha tā teie mero e ʻohipa e rave? E au paʻi te hiʻoraʻa paʻi nō te ariʻi Hetetia, ʻua haʻapārahi te Atua iāna i niʻa iho i te hōʻē pārahiraʻa mānānā maitaʻi, fānaʻo i te mau maitaʻi atoʻa i roto i tōna oraraʻa, e tītauhia ia tātou ʻia faʻaʻite i te parau nō te Mesia, te parau nō te Atua. E te mea ia ʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻaita ʻoia i faʻahiti ʻuʻana te tumu parau o te iriti i te ʻāʻau o taua mau veʻa i ʻimi ra ʻia ʻite i te Atua mau. ʻEre? Tēnā, Alfredo. I roto i tō tātou oraraʻa, tē vai nei te mau raʻa mero. ʻEre, ʻua tomo mai nei i roto i te ʻĒtārētia. ʻEre, ʻia tomo ana tātou i roto i te ʻĒtārētia, tē piʻi ra paʻi Ietu i te mau pipi e ʻa peʻe mai iāʻu. ʻEre, ʻeita tātou e riro faʻahou e mero, e riro rā tātou e pipi. Pipi nō vai? Pipi nō Ietu, ʻia nehenehe ʻia aha? E ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite i te parau nō te Mesia i te mau taʻata atoʻa. E te mea ia tā te ariʻi Hetetia i ʻore i rave, ʻia nehenehe teie mau manihini nō teie fenua, ʻia ʻite atoʻa ʻo vai rā te Atua. E teie nei te uiraʻa, te taeaʻe Alfredo. Tē rave pāpū ra ānei tātou i teie tāpura ʻohipa, te taeaʻe Alfredo, ʻia nehenehe te ʻoa o tō tātou Atua ʻia ʻitehia, nō te mea, mai te peu paʻi ʻaita Ietu i hoʻi mai. Nō vai paʻi te hape? E ʻere ānei nō tātou? ʻOia. Taeaʻe Alfredo. ʻO te mea i roto hoʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te faʻanahoraʻa, te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e te ʻohipa pororaʻa ʻevaneria, e au nā mea e piti ra ʻia ʻāmuihia, nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi i te iʻoa o te Atua. Mai te peu e tē parau ra te parau nā te Atua i roto i te faʻahitiraʻa a Petero, e uʻi māʻitihia, mai teie ariʻi, ʻo tei māʻitihia e te Atua, nō te mea e tiʻaraʻa ariʻi, e taʻata ʻite-roa-hia teie taʻata. E taʻata teie, i reira te mau taʻata atoʻa e haʻati mai ra e haere mai fārerei iāna. Te vāhi peʻapeʻa ra i roto i terā, i roto paʻi i tōna tiʻaraʻa, ʻaita ʻoia i tiʻa i niʻa i terā tiʻaraʻa, mea nāhea e parau, e autahuʻa nō te Atua. ʻUa autahuʻa rā ʻōna nōna iho. ʻAita rā e autahuʻaraʻa i te faʻaʻiteraʻa i te Atua mau i te mau taʻata e haʻati ra. ʻO te piʻi atoʻa ra e piʻihia ra ia tātou te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te mau taʻata atoʻa e vai ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻUa piʻihia tātou e autahuʻa, tiʻa tātou e mau autahuʻa nō te Atua, nō te pūpūraʻa i te mau taʻata atoʻa i mua i te Atua, i te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata e haʻati ra ia tātou, e tē vai nei te hōʻē Atua parau-tiʻa. Nō te mea, tātou, ʻia ora na tātou i roto i te pōiri, e tē hinaʻarohia ra ia tātou ʻia arataʻi, ʻia haʻaʻite mai i te reira mau taʻata mai roto mai te pōiri, i te hanahana ʻūmereraʻa o te Atua. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa, mai tā ʻoe e parau ra i ʻāraʻu aʻe, i roto i te anotau a Ietu, tē parau ra ē, haere ʻoutou nā te mau vāhi atoʻa, e faʻariro atu ia rātou ei pipi. Ei pipi nō vai? Ei pipi rā nō te Mesia, ʻo te ʻohipa atoʻa, ʻo te au atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻEita e nehenehe nā mea e piti ʻia faʻataʻa ʻē. Te oraraʻa, faʻanahoraʻa o te ʻĒtārētia, e te oraraʻa, pororaʻa ʻevaneria, ʻia vaiiho ʻē rāʻau nō te faʻaʻiteraʻa i te parau nō Ietu Mesia. Mai te peu e faʻataʻa ʻē tātou, ʻeita te ʻĒtārētia e tupu i mua. ʻEita tātou e haere roa i mua nō te mea, e faʻaʻite tātou i te huru o te taʻata e vai ra i niʻa i te reira mau tiʻaraʻa. Moʻe-roa-hia te Atua i roto i te faʻanahoraʻa. ʻIa rave ʻāmuihia rā nō te ʻohipa nō te Atua, te Atua tē tuʻuhia i mua i te mau mea atoʻa. Teie nei te taeaʻe Alfredo, māuruuru nō te manaʻo. I mua paʻi i te maʻi o Hetetia, ʻua hōroʻa faʻahou te Atua i te tahi taime. E terā taime, 15 matahiti hau nōna. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa. E aha terā faʻaotiraʻa tā Hetetia, te ariʻi Hetetia i rave? ʻEre? ʻIa nehenehe paʻi ʻoia ʻia fānaʻo terā maitaʻi nō ʻō mai te Atua. I roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻua moʻehia ia tātou ē, ʻo te Atua tē tiʻa i te mau mea atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E aha te mea tā tātou e fānaʻo nei? Tē fānaʻo nei tātou i te mau maitaʻi nō ʻō mai iāna ra. Teie nei, tē vai ra ānei terā ʻāʻau faʻatura, terā ʻāʻau faʻahaʻehaʻa, ʻia ʻite ē, te maitaʻi tā tātou e fānaʻo nei. ʻEre? E ʻāfaʻi mai te Atua ra. ʻEre? Mai te peu e maitaʻi tā ʻoutou i roto i tō ʻoutou oraraʻa, te mau ʻutuāfare faʻaroʻo mai nei te haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e ʻāfaʻi mai i te pū nei nō te tautururaʻa ʻia nehenehe teie ʻevaneria ʻia poro haerehia i Pōrīnetia tāʻatoʻa, e ʻati aʻe teie ao te mau hoa here. Nō te mea, mai te peu ē ʻaita ʻoutou nehenehe e tomo i roto i te ʻutuāfare, e tē vai ra tā ʻoutou faufaʻa, terā maitaʻi tā te Atua hōroʻa mai, ʻāfaʻi mai. Taeaʻe Alfredo. ʻOia, pauroa tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano, e taoʻa hōroʻa tā tātou. Taʻata hoʻi tāna taoʻa hōroʻa, ʻaita pauroa e tiʻa i niʻa i te tiʻaraʻa ʻorometua. Mea e vai ra tā tātou mau taoʻa hōroʻa paraparau ānei, mai teie nei tē ʻere atoʻa ra te mau taʻata haere mai i roto i tā tātou rātio, parau i te reo Tahiti. E ʻite noa e tātou noa i te haere mai nei, tē hiaʻaihia ra i te reo Tahiti, nō teie tuhaʻa. Mea rahi taʻata e parau ra i te reo Tahiti, ʻia paraparau i teie ʻevaneria. ʻIa hoʻi atu ʻoe i terā vāhi, ʻaita ānei, hōroʻa atu te reira mau parau i roto i te mau taʻata. ʻO te mea atoʻa rā terā e hinaʻarohia ra mai te peu e hoʻi tātou i roto i te ʻīrava te parau ra e uʻi māʻitihia tātou, e ʻere noa tātou nā e tei māʻitihia mai roto atu i te rātio. Tē vai ra te tahi mau taʻata ʻua ʻite i te parau, mea taiā rā teie mahana, nō te faʻaʻite. E aha te mea e faʻaʻitehia ra i teie mahana, faʻaʻite rātou i te maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai. ʻUa moʻehia ra i te faʻaʻite nā ʻine atu. Pēnei aʻe paha e, nō te navaʻi ʻore, te paha te paraparau. Iāʻu e nuʻuhiva vau, ʻua faʻaitoito roa i te parau i teie reo. Teie reo Tahiti, e reo here rahi roa ia nāʻu. Paraparau i teie reo nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata o teie nei, e noaʻa mai ia rātou i te ʻapo i teie reo, tāʻu e hōroʻa atu nei mai roto i te, pauroa tātou, ʻia parau tātou i teie parau, mai roto atu teie parau, teie pū haʻapurororaʻa. Nō roto hoʻi te faʻaʻiteraʻa i te hinaʻaro, i te māramarama ʻo vai teie Atua, ʻo tāʻu e fānaʻo nei i te mau mea atoʻa i te mau mahana atoʻa. Teie nei, taeaʻe Alfredo. Tē manaʻo nei paha tātou ē, ʻia haere tātou i te haʻapiʻiraʻa teitei, ʻia nehenehe tō tātou tiʻaraʻa ʻia maitaʻi, e riro paʻi tātou e faʻaʻohipa ai. E mai tā tāua e faʻahiti ra i rave nei, ʻaita teie mau maitaʻi tā tātou e fānaʻo nei, e faʻaʻohipa maitaʻihia nei. ʻEre? Teie nei, ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi, te fārerei tātaʻitahi te mau Teretitiano te hōʻē, ʻia fānaʻo nō te feiā e fārerei atu, ʻia ʻite te mau pipi a te Mesia. E mea iti te taʻata fārerei e faʻahiti noa i te parau nō te faʻaroʻo, e au te mau Teretitiano ʻia ʻimi maitaʻi i te huru maitaʻi e te tano nō te faʻaʻite i te parau ʻāpī ʻoaʻoa. Teie nei, taeaʻe Alfredo, e ʻaita te mau Teretitiano i piʻihia e faʻateitei i tā rātou taoʻa, ʻaore rā, tā rātou manuiaraʻa. Te mea ia e ʻitehia nei, ʻere, nō reira ia te uiraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma nei, e aha tā rātou i ʻite i roto i te ʻutuāfare, ʻere, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua piʻihia rā rātou ʻia faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi. ʻEre, nā roto i te aha, nā roto ia te ʻīrava tāmau, te ʻīrava tumu o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e uʻi māʻitihia ʻoutou, vous êtes un sacerdoce royal. E au tahuʻa ariʻi, e nūnaʻa moʻa, e feiā hoʻohia. ʻIa faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi, tē parau ia ʻoutou i tō roto i te pōiri, ʻia tae i tōna ra māramarama ʻumerehia. Nō reira, tātou tei roto i te pōiri. Haere mai i rāpae au, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia te parau o te Mesia i roto ia tātou nei. Nā vai haʻapāpū, taeaʻe Alfredo, e tāmata tāua i te hiʻo mai i roto i te Efetia. Efetia pene 2, Éphésiens chapitre 2, versets 4 à 6. E tae atoʻa nei tātou te hopeʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa. Efetia pene 2, mai te ʻīrava 4 e tae atu te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 4 ē, ʻo te Atua rā, nō te aroha rahi tōna, nō te hinaʻaro rahi tāna i hinaʻaro mai ia tātou nei ra, ʻīrava 5, pohe noa ai ia tātou i te hara, faʻaora aʻe nei ia tātou mā te Mesia atoʻa, i ora ʻoutou i te aroha mau. ʻĪrava 6, e ʻua faʻatiʻa ia tātou atoʻa i niʻa, e ʻua haʻapārahi ia tātou atoʻa i te ao, i te Mesia ra, ia Ietu. E ʻere ānei te hōʻē fānaʻo faʻahiahia mau, taeaʻe Alfredo, tei hōroʻahia mai, mai roto mai i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei? ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou, nō roto paʻi i teie manaʻo tā Petero, ā Pauro e parau ra ia tātou, i te fāriʻiraʻa tātou e paʻi i te Atua mau i roto i tō tātou ra, e Atua tē parauhia ra, e Atua rahi i te aroha, e hau atu ai tōna hinaʻaro ia tātou, hinaʻaro ʻōna ia tātou pāʻatoʻa. E hau atu ā, nā roto paʻi i te rāveʻa paʻi tā te Atua e rave, tātou e taʻata hara, ʻua nehenehe te Atua ia tātou ʻia faʻaora mai ia tātou mai roto mai i te parau o te hara nā roto i tō tātou Fatu Ietu Metia. E tē ʻite ra tātou i teie manaʻo e hau atu ā, ʻia hoʻi tātou i roto hoʻi i te parau nō Hetetia. E ʻua aroha te Atua i teie taʻata nā roto i te fāriʻi-faʻahou-raʻa iāna ʻia ora faʻahou. E te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai i terā manaʻo ʻia riro, ʻeiaha faʻahou ā mai teie oraraʻa i orahia i roto i terā oraraʻa haʻapaʻo noa, ʻia riro rā, e mai te reira manaʻo tā te parau a te Atua tā Petero e parau ra, e nūnaʻa maʻitihia, e ariʻi maʻitihia teie, e aha tāna tuhaʻa ʻohipa, nō reira te faʻaʻiteraʻa i teie parau o te Atua nō te mea, i niʻa i tōna tiʻaraʻa ariʻi, e riro atoʻa ʻoia e au tahuʻa atoʻa nō tō rāua ʻutuāfare. Nō te nūnaʻa, i te faʻaʻiteraʻa, i te pūpūraʻa, i te nūnaʻa, parau mau, e tē vai ra hoʻi te tahuʻa e faʻanahohia nō te reira mea. E au atoʻa ra i te reira nā mea e piti ʻia ʻāmui-atoʻa-hia, te oraraʻa, tā oraraʻa faʻatere i te oraraʻa peʻau tino, e terā oraraʻa ʻatiraʻa atoʻa i roto i te Atua. Te faʻaʻiteraʻa i te hinaʻaro o te Atua, i roto i tāna tāviniraʻa e ariʻi, i roto atoʻa i te parau, tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou i roto hoʻi i te ʻEfetia, i roto hoʻi i te 9, ʻīrava 6, ʻīrava tē nā ʻō ra, e ʻua faʻatiʻa ia tātou atoʻa i niʻa i te hapa rahiraʻa atoʻa ia tātou i te ao, i te Metia. Tē taʻa ra ia tātou te fā paʻi te reira, tā te Atua e hinaʻaro ra, i roto i tō tātou oraraʻa ʻia tae i te hōʻē taime, tō tātou fāriʻiraʻa i te parau o te poheraʻa o te tamaiti ʻo Ietu, mai roto mai te pohe ʻo tiʻa faʻahou e nā reira atoʻa te Atua ia tātou, i roto i tō tātou tiʻaraʻa. I teie mahana, ʻia riro rā tātou ei faʻaʻiteraʻa i teie parau. I te peu te parau ra Ietu, haere ʻoutou i te mau vāhi atoʻa, ʻia riro atoʻa tātou i te reira parau, ʻia ʻāpeʻehia tātou e te parau, e te ʻohipa atoʻa tā tātou e rave, nō te faʻaʻiteraʻa i te parau o te Atua i te mau taʻata ʻo tē hiaʻai atoʻa, e hau atu ā, ʻia ʻite mai rā te taʻata ē, ʻua ʻitehia e au te Atua i roto ia rātou. ʻEiaha rā te faufaʻa tā tātou, te maitaʻi tā tātou e fānaʻo ra, tā tātou e faʻaʻite atu i te Atua. Nō te mea i teie mahana, mea rahi e ʻoha te taʻata i te tauʻaparau i te mau maitaʻi tāna e fānaʻo ra i te Atua ʻo tē hōroʻa mai i teie mau. Moʻehia rā te Atua. E, te reira. Māuruuru te taeaʻe Fredo nō teie mau manaʻo nei, māuruuru ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, nō te tautururaʻa ia tātou te feiā hoʻi ra ʻo tē hinaʻaro i te peʻe maitaʻi i tō tātou Atua, ʻeiaha tātou ʻia peʻe te huru mai, ʻo huru teʻoteʻo o te ariʻi Hetetia, ʻia nehenehe rā tātou ʻia faʻahaehaʻa ia tātou i mua i tō tātou Atua, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Torinetia 1 pene 2 i te ʻīrava 9, Corinthiens chapitre 2 au verset 9. E ʻīrava nehenehe roa teie, te mau hoa here, tē nā ʻō ra, ʻo tei pāpaʻihia ra ē, ʻo te mau mea ʻaore i hiʻohia e te mata ra, ʻaore i faʻaroʻohia e te tariʻa ra, ʻaore hoʻi i ō i roto i te ʻāʻau o te taʻata ra, ʻo tā te Atua ia i vaiiho nō te feiā i hinaʻaro iāna. Nō reira tātou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, feiā atoʻa ʻo tē hinaʻaro ʻia fānaʻo i te taime ʻa hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu, mā te ʻumere i te raʻi teitei, tō tātou Faʻaora, ʻia nehenehe taua mahana ra, ʻoutou pāʻatoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei, ʻia nehenehe atoʻa tātou pāʻatoʻa ʻia ʻite i taua mahana ra faʻahiahia, tā te Atua e faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi. Terā tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, ananahi e faʻapoupou faʻahou tātou te tumu parau nō niʻa iho, te oraraʻa ʻutuāfare nā mua roa. E terā ia, te mau hoa here, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e nā te Atua e haʻamaitaʻi mai ia tātou i tō tātou oraraʻa i te mau taime atoʻa. E ʻōpani tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā roto i te pure a te taeaʻe Fredo. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope, te raʻi ra ʻo Iehova, māuruuru nō teie parau tā ʻoe e faʻatae mai, māuruuru atoʻa nō te mea ʻua arataʻi mai ʻoe ia māua, ʻua faʻaoti māua i teie tumu parau nō teie mahana, e tē faʻateitei nei māua ia ʻoe nō tō ʻoe maitaʻi rahi, ʻo te mea tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou i roto i teie parau, tē au atoʻa ia mātou ʻia faʻaʻite i te mau taʻata e ʻua haʻati ra i tō mātou oraraʻa. Nō reira haʻamaitaʻi mai ia māua e piti, tō māua ʻutuāfare tae noa atu i tā ʻoe pū haʻapurororaʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine o tē rauti nei, mā te haʻamoʻe-atoʻa-hia ra tā ʻoe ʻevaneria ʻo tē haʻapararehia i teie mahana i roto i te mau taʻata o tē faʻaroʻo mai ra i tō ʻoe reo. Maitaʻi rahi tō ʻoe, ʻia tupu teie parau, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite mai tō ʻoe huru, tō ʻoe maitaʻi rahi, ʻia faʻaʻite atu ra mātou ia rātou ē tē vai nei ʻoe, tē ora nei ʻoe, e tē fātata mai nei ʻoe i te hoʻi mai. Arataʻi rā ʻoe ia mātou i te toeʻaraʻa o teie mahana, mā te tauturu mai i roto i tō mātou faʻaroʻo tāmau i roto i tō mātou Fatu Ietu Metia. Faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.